Tov laengz zingh. Tov laengz zingh zuangx ziuh lungh ndiev 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo ih hnoi gorngv deix, yietc hnoi gorngv aax, se gorngv taux gorngv naaiv mbuo mienh nyei yiem lungh ndiev seix zaangc nyei jauv orqc. Mv gorngv haaix fingx, ninh daaih maaih norm hnoi jiez gorn buangh aqv, setv mueiz bun nqoi. Sou Nyouz gorngv, Fuqv muqv ngorn sin zong youh bieqc, fu cih nyei zongx yaiv fen lih. Mbuo domh mienh caux dorn-jueiv ndongc haaix maaih en-zingh, ndongc haaix hnamv, maaih norm hnoi oix zuqc bun nqoi yiem, bun nqoi doic. Mbuo juangc nzomc dauh nzomz nyei mienh, auv-nqox doic, maaih norm hnoi oix zuqc gorngv bun leih, bun nqoi. Gorqv-mienh gorngv wuov, yiem gorqv-mienh nyanc, ninh se gorngv taux mbuo mienh naaiv mangc mv buatc zinh hoz jauv, mangc mv buatc maengc. Maengc cuotv seix daaih yaac mv fih hnangv, yaac mv fih ndau. I gox longc daaih, maaih norm hnoi, maaih dauh oix zuqc mingh ndaangc, maaih dauh zuqc nqa'haav hnangv nor. Ih hnoi yie gorngv waac naaiv japc zaanh hnyangx, 9 hlaax saeng-yietv. Ih hnoi saeng-yietv hnoi, 9 hlaax naaiv bieqc naaiv, 9 hlaax 10 hlaax bieqc naaiv lungh juangv lungh nyei ziangh hoc aqv orqc. Mbuo naaiv ทวีปเอเชีย mv bung naaiv benx lungh juangv lungh nyei lungh ndiev taux daaih hnangv nor. Nor se gorngv diqv dien, yietc nyungc gorngv aax, jangx yie gorngv taux wuov loz-hnoi wuov, loz-hnoi mueiv ga'maeqc hlorng daaih liouh jienv, zuqc ndorm muonz duqv daaih nongc nor wuov. Dongh norm lungh ndiev, dongh naaiv 50, 60 faaux maengx mienh duqv buangh jiex, haaix dauh yaac duqv hiuv jiex. Dongh norm nyei ziangh hoc mbuo daaih benx ndau wuov hnangv deix, benx deix mienh naaiv, benx deix saeng-kuv nyei eix orqc. Norm lungh ndiev naaic, lorz nyanc lorz hopv yaac mv fih hnangv, zorng-zuqv yaac mv doix dongh, fioux buonv-sin nyei jauv yaac mv doix dongh. Mv hnangv ih jaax lungh ndiev, dorh dorn dorh jueiv yaac mv doix ih zanc lungh ndiev. Loz-hnoi dorh dorn dorh jueiv daaih hnangv saeng-kuv nor, yietc dauh maa ninh mv zeiz zoux yietc nzunc njiec, yietc hnyangx njiec dauh maaih, i hnyangx njiec dauh maaih. Yietc dauh maa njiec duqv ziepc lengh dauh dorn fu'jueiv. Saeng-kuv ninh yietc lueic, dungz yietc lueic, njiec duqv yietc guanh. Mbuo mienh loz-hnoi da'hnangv nor, hungh jaa deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh baengh orn, yaac mv maaih ndie-sai daaih goux. Yungz daaih maaih yiemc maengc nongx nyei mienh, hlo nzengc ziepc lengh dauh, siec hietc dauh, nduoh dauh, hlo nzengc. Maaih mienh maengc mv benx, fai mbuo ganh ziangh hoc mv benx, ninh hlo yietc buonc aeqv, guangc yietc buonc. Maaih deix guangc yietc gouv zengc i gouv, maaih deix guangc i gouv zengc yietc gouv. Hnangv nor loz-hnoi nor lungh ndiev, mbuo mienh kouv yaac se daaih laaix buoqv dorn-jueiv, yungz dorn yungz jueiv maac daaih, mv maaih dauh tengx mbuo bunh jaiv. Jomc yaac daaih se daaih laaix taux naaic deix jauv. Mbuo dorh yietc dauh fu'jueiv ih zanc lungh ndiev ndie-sai gorngv, mbuo dorh yietc dauh fu'jueiv yaac jomc naaiv siec hnyangx, kouv naaiv siec hnyangx lungh ndiev. Fu'jueiv naaic ninh cuotv seix daaih yiem, cuotv seix mingh taux siec hnyangx, aengx ninh cingx daaih haih goux duqv ninh buonv-sin. Goux ninh buonv-sin hnangv nor goux, goux duqv ninh buonv-sin ninh qiemx oix zuqc bungx yiez, ninh haih ganh mingh bungx yiez. qiemx gorngv oix zuqc bungx nqaiv, ninh ganh haiz mingh bungx nqaiv, haih fiou ninh nyei sin. Norm hoc, ninh gorngv, ninh tengx duqv ninh ganh. Cingx daaih mbuo domh mienh aengx tauv cuotv deix qiex daaih. Mbuo loz-hnoi, loz-hnoi naaic, dongh nor jiepv zaangv, yungz i dauh yaac maaih orqc. Jiepv zaangv gorn yungz dauh, jiepv zaangv dueiv yungz dauh. Hnangv nor, ninh haaix nor maaih ziangh hoc tauv cuotv qiex, maaih ziangh hoc zoux lorz nyanc lorz hopv. Maaih mienh gorngv auv oix zuqc dorh fu'jueiv, dorh gu'nguaaz, maiv ziangh hoc mingh zoux gong zoux nyanc zoux hopv. Maaih nyei zoux mv baac mv ndongc wuov daanh sin wuov njien-youh zoux, ceix ceix ngaeqv nyei dorh jienv fu'jueiv zoux, dongh hnoi dongh hitv fai hitv, dongh hnoi fai hnoi. Se daaih haaix dauh nyei dorng jaa ninh mbuo se gorngv oix zuqc dorh dauh m'jangc dorn zoux ninh mbuo nyei gorn, zoux ninh mbuo nyei ngaengc buv. Maaih deix m'jangc dorn yaac zoux mv duqv ngaengc buv, zoux mv duqv ziouv. Naaiv daaih kouv daaih mv zeiz yietc doic aqv, ziex doic daaih hnangv nor daaih aqv. Naaiv loz-hnoi kouv, jomc kouv ga'naanh, naaiv se laaix norm gorn daaih hnangv nor. Horqc dorngh yaac mv maaih, ndie-sai biauv gorngv wuov โรงพยาบาล yaac mv maaih orqc. Mbuo hnamv gaax, yiem ndau jiex maeng ndiev caux mbing deix ndaauv zorpc jienv yiem, kouv mv kouv, sueih maengc doh sueih maengc njangx. Meih yaac mv hiuv yie, yie mv hiuv meih, meih mv buatc yie, mv buatc meih. Ziex dorh juangc norm deic-bung yiem jienv fatv nyei, yangh jauv mingh aanx baav jauv, hnoi baav jauv. Maaih mienh maaih muoz yiem naaic yaac mv hiuv. Maaih mienh gorngv wuov maaih jauv maaih louc, maaih cing-jaa yinh, maaih gorngv muoz-doic nzuonx seix haaix nyungc yaac mv hiuv. Zuqc duqv hiuv ka'loqv zaih maanz mi'aqv, cingx daaih hiuv. Loz-hnoi mienh gorngv, beiv ndau wuov m'lomh dapv jienv mbuoqc ndaauv nor wuov, m'lomh dapv bieqc mbuoqc mingh daaih mv buatc haaix nyungc hnangv nor. Jiex daaih se ih hnoi naaiv japc zaanh hnyangx 9 hlaax saeng-yietv, ih hnoi naaiv gaengh zaangv hnoi oc. Hnangv nor, gorngv deix naaiv mbuo nyei kouv zingh kouv latc, sux joux gorngv wuov zinh corc loz nyienh gouv, zoix lorqc gox sen kouv taux daauh, kongv zuqv horqc dorngh mouc nyienh hiuv, ndaamv-jienv nzuqc ngau qoux zaamv sen, goix gemh wetv mboux wuov douc singx maengc, ong seix yaac mv bei, diex yaac mv bei, diex seix yaac mv bei, jueiv yaac mv hiuv, jueiv seix dongh nor yaac nzoih yaac mv bei, fun seix yaac mv cing, fuqv yaac mv hiuv, fun seix yaac mv cing, fun yaac mv hiuv. Douc jienv nduoh ndongh ziex baeqv ninh, singx hiuv tin-njang nyutc cuotv nyetv, jiem seix cingx daaih goiv yienc ziuh, daic ziuh fiuv guoqv ceix nzoih liuz, doz-leih yangh horngh baiv duqv nzoih, horqc dorngh doqc sou taux buonv laangz, zeiv-fun cingx duqv kauv cong-mengh, kuv dorn kuv jueiv nzoih tingx eix, maaih waac nziouv daaih doix minc koi. Ziex doic, ziex doic kouv zingh doz jiex liuz, njien-youh nyutc zeiv wuov yaac mv maaih dangh. Cuotv seix maanc nyienh nzoih yaac hiuv, nzuonx seix maanc nyienh nzoih yaac mv bei. Gong-daqv in-zingh gaanv nziouv fioux, yiec nyaangh zoix seix gaanv daaih douh. 500 ninh zingh yaac jiex liuz nyetv, maaih fiem wangv feix dorngx henh zeih. Mbuo mienh naaiv dongh nor, mbuo lorz nyanc lorz hopv se gaanv nziouv lorz, zornc cin-seng eix bangc nziouv lorz, bangc lunx lorz, zornc jiem zornc nyaanh, nyungc horngh mbuo gaanv nziouv zoux, gaanv lunx nyei ziangh hoc lorz. Janx gorngv, janx waac gorngv, wuom faaux, wuom buangv ziangh hoc gaanv jienv ndamv, ndamv daaih liuh jienv, zuov mbuo gox duqv daaih nongc nor. Janx waac gorngv daaih hnangv nor, mbuo mienh waac m'joux waac haih jangx mv haiz jiex nor oc. Haih janx gorngv daaih naaic, mbuo hnamv daaih mv baac zien waac. Liuz mbuo maaih domh mienh gorngv mbuo oix tongx nimc, oix hnamv mbuo domh mienh, mv zuqc zuov ninh daic mingh wuov, buov hung wuov, kangv naaic. Mbuo zoux norm leiz-fingx hnangv, duqv maaih mienv mouc mienv, maiv dauh buatc, maiv dauh bei. Dongh mbuo domh mienh maaih maengc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo oix hnamv, oix tengx, oix bun nongc, oix bun nyanc, dongh ninh maaih qiex nyei ziangh hoc, gauh nongx jiex oc. Mv gorngv mienh, mv gorngv mbuo ganh, zuov ninh mbuo nzuonx seix mingh, mbuo nqa'haav hnamv nzuonx, hnamv daaih haaix dauh yaac maaih nyei norm dorngx. Wuov norm hoc mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv naaic ninh mbuo haih daic, daic mingh nyei ziangh hoc mbuo jangx nqa'haav, hnamv daaih haaix ndau yaac maaih norm dorngx naaic. Mbuo mv duqv zuov gorngv, haaix nyungc yie maaih camv nongc mv hingh aqv, manc daaih bun ninh mbuo. Mbuo mv duqv hnamv norm dorngx. Ninh mbuo ih hnoi nyanc hnaangx maiv hiuv njang hnoi nyei sic. Ninh mbuo ziangh hnoi funx hnoi, ninh mbuo gox daaih jiepv zaangv jiex dauh naaic. Mienh gorngv maiv maaih fingx ziux, maiv maaih mienv gunv, maiv maaih mienv goux nyei ziangh hoc, sueih jienv yiem oc, gaav daaih, gaav ziangh hoc yiem. Maaih mienh se gorngv gaav daaih ziangh duqv 10 baav 20 hnyangx yaac maaih. Mbuo mienh naaiv se yietc doic mienh se 60 hnyangx oc, mbuo gorngv yietc doic mienh. Jiex mingh wuov deix naaic mbuo nyei leic zinh, mbuo nyei leic hnyangx gaav daaih nongc, yiem hnoi funx hnoi nyei lungh ndiev. Hnangv nor, naaiv se gorngv daaih bun mienh muoz-doic muangx. Mbuo domh mienh naaic se ninh maiv zeiz la'bieiv mbaengx hnangv nor. Ninh mv zeiz yietc liuz yiem wuov. Mbuo zoux duqv maaih jauv bun mbuo nyei fu'jueiv yangh. Dih hnoi mbuo fu'jueiv gan jienv mbuo nyei loz-jauv yangh, yietc doic nongx, ziex doic nongx, baeqv doic nongx hnangv nor. Mienh muoz-doic, jiex daaih yie aengx gorngv taux deix mbuo mienh gorngv pou-tin lungh ndiev hnamv daaih haaix dauh yaac dongh joux waac gorngv. Ninh mbuo gorngv mienh gox mienh gunv gox gunv la'nyauv, gunv gox gunv muonc, fiem-fingx muonc, gunv gox gunv la'nyauv, dongh norm dorngx. Mv gaengh taux mbuo gox mbuo mv hiuv. Hnangv ih zanc yie gox naaiv yie hiuv aqv orqc, m'deix jauv yie hiuv daaih. Yie cingx daaih oix zuqc gorngv bun mbuox, gorngv mbuox hoz baan zeiv-fun zeiv-faqv, mbuo yaac maaih norm hnoi, dongh norm hoc taux. Maengc nongx nyei mienh, 40, 50, 60, ninh mbuo nzuonx seix mi'aqv, yaac mv zuqc nyauv dorn-jueiv, yaac mv zuqc gorngv hoic mienh youx, nyungc maengc nongx. Maengc mv benx mienh ziangh ndaauv ziangh lauh, ziangh gau, dorn-jueiv dongh maaih m'sieqv dauh yaac mv haih saauv, jangx mv duqv aqv. Dongh deix naaic ninh benx maiv zeiz njien-youh mi'aqv. Naaic ninh benx yietc norm, wuov yietc norm zuiz daaih hoic jienv mbuo hnangv nor. Nor mienh gox mienh la'nyauv naaic nyei hnyouv, mienh gox mienh nyei hnyouv naaic ninh tiuv mi'aqv. Mbuo fu'jueiv nyei ziangh hoc mbuo ganh nyungc hnamv, gorngv buatc mienh benx domh mienh mbuo haiz oix benx domh mienh, buatc mienh maaih hnyouv mbuo haiz oix, mv nor duqv hlo, mv nor duqv hlo hnangv mienh. Mv hiuv duqv naaic mbuo mienh naaiv haih gox siepv. Aav dangh taux gorngv wuov zungx ninh, mv zeiz zungx ninh aqv, taux houh saeng ninh dorng 18 nyei lungh ndiev njien-youh jiex. Mbuo mienh yaac mv gaengh hmien mueic, dingh ding nyei laangc wuom, beiv ndau biangh, dingh ding nyei nzueic. Biangh siqv yaac daaih nzueic, biangh yangh biangh maeng yaac dingh ding nyei nqoi, dingh ding nzueic nyei lungh ndiev njien-youh jiex. Norm ziangh hoc jiex liuz, mbuo orn jaa weih seix, longc jienv auv longc jienv nqox. Buo nzunc hnoi nor mbuo aengx ganh nyungc hnamv mi'aqv. Buo nzunc hnoi mbuo buatc mienh deic-bung dorng jaa ndaangc, ninh mbuo maaih biauv nongx, maaih cie niouv, maaih zinh maaih nyaanh zorng-zuqv. Mbuo yaac haih aengx oix hnamv hnangv ninh mbuo aqv. Norm nyei lungh ndiev mbuo yaac hnangv naaic hnamv. Jiex liuz norm lungh ndiev jiex mingh, dorn-jueiv dorn-mbuangz, hlo nzoih yungz nzoih fun-faqv nor, mbuo norm hoc mienh gorngv zungx ninh aqv. Jiepc zaangv oix buangv nyei lungh ndiev, oix zuqc nzauh dorn-jueiv. Gorngv wuov hmuangv doic maiv dongh hnyouv, maaih nyinh maaih nyouz nyei jauv, mbuo zuqc aengx buih mingh diuh jauv mi'aqv. Aengx taux jiepc zaangv jiex juang, benx mienh gox mienh nyei lungh ndiev, nyanc duqv zoux mv duqv nyei lungh ndiev, aengx taux mienh ngopv, mienh dorn-jueiv youx, dorn-jueiv gorngv, mienh gox mienh la'nyauv, dongh norm hoc aqv. Mbuo nyanc yaac oix nyanc kuv, oix nyanc nongx, zoux yaac zoux maiv duqv. Dorn-jueiv mbenc daaih taux nzuih daaih nyanc. Nzunc hnoi mbuo daaih loz-mbungh jienv aqv. Nziex ninh mbuo youx mbuo, ninh mbuo bun deix yaac mv maaih hnyouv bun mbuo fai mbuo zoux mv duqv, zueiz jienv zuov nyanc zuov hopv. Nzunc hnoi dongh norm hoc mbuo hnamv mingh bung ndau mi'aqv. Mbuo nyei hnyouv hnamv muonc mi'aqv. Hnamv muonc mi'aqv. Naaiv mbuo mienh gorngv waac se maaih ziex yiemc waac, ziex nyungc waac, ziex nyungc qiex. Maaih mienh waac nongx nyei qiex ciouv, maaih mienh waac ciouv nyei, eix leiz nongx nyei youc maaih. Nor mbuo se gorngv taux bun dorn-jueiv, taux domh mienh gox nor lungh ndiev, ninh mbuo la'nyauv nyei lungh ndiev naaic, mbuo zuqc faix fim deix. Ninh mbuo daaih mbungh jienv nza'heix dorn-jueiv youx aqv. Mbuo aengx gorngv waac seix deix fai gorngv waac mv nangc nzueic nor, ninh mbuo daaih hnamv camv mi'aqv. Dongh norm dorngx, haaix zanc taux mbuo gox, mbuo mv baac daaih dongh diuh hnyouv hnangv nor. Mbuo ganh hnamv muonc, mbuo ganh mienh dorn-jueiv mv zeiz hnangv naaic hnamv, mv zeiz hnangv naaic gorngv bun mbuo, mv zeiz funx hnangv naaic, mv baac mbuo ganh hnamv ganh diuh jauv mingh nor hnangv nor. Se daaih haaix dauh gox deix yaac la'nyauv naaic, se zoux dorn zoux jueiv nyei mienh se diev jienv, diev jienv. Ninh yaac mv haih ndongc haaix lauh aqv. Naaic ninh gorngv la'nyauv naaic ninh daaih mv lauh aqv. Ninh oix mingh ninh deic-bung aqv. Hnangv nor, mbuo mienh naaiv, waac naaiv ninh maaih waac gorngv daaih zoux benx ndie. Mienh nzauh nyei mv baac zorc duqv ninh mbuo kuh yiem, hnyouv kuh yiem njien-youh. Maaih waac gorngv daaih benx ndie-laengc, gorngv daaih zoux bun mienh hnamv camv, zoux bun mienh gorngv wuov hnyouv maiv baengh orn. Maaih hnangv nor, maaih ziex yiemc waac, ziex nyungc waac. Maanc horngh lungh ndiev mbuo nyei zong-zei sienx mienv, sienx jienh yiem, sienx gorngv wuov ninh mbuo nyei Tin-Hungh, sienx gorngv maaih ziex nyungc sienx. Ong naaiv ong hnyouv ngaengc nyei. Ong maiv la'guaih muangx mienh gorngv. Mbuo mienh naaiv, mbuo gorngv faam mingh feix nzuonx, sienx nyungc haih hnangv naaiv, sienx nyungc haih hnangv wuov. Naaic mbuo mv duqv muangx deix jauv naaic. Mbuo ganh nyei mienv mv baac mbuo gorngv loz-hnoi, gorngv wuov douc daaih, lauh daaih mbuo mv benx guangc hnangv. Maiv nyungc tengx duqv mbuo lorqc. Mbuo ganh zuqc tengx mbuo ganh. ziouc duqv nyanc duqv hopv. Maaih haaix nyungc ศาสนา, maaih haaix nyungc zong-zei jauv, ndongc naaic nyei lingh daan gorngv sienx jienv zueiz jienv ziouc duqv nyanc aqv, yaac maiv haih daic, yaac maiv haih butv baengc. Mv maaih. Meih mv duqv daanh yie, mv duqv daanh meih. Meih sienx haaix nyungc yaac gunv sienx longx meih nyei. Yie sienx nyei, yie daaih sienx longx nyei. Mv duqv gorngv nyei longx meih nyei mv benx deix jauv naaic. Gorngv nyungc waac mienh weic hnamv duqv gox nyei mienh cingx daaih gorngv nyungc waac. Maanc horngh lungh ndiev naaic maiv haaix dauh buatc nyei. Maaih haaix dauh daic mingh yiem wuov ndaangc hnyangx i hnyangx haiz mv njien-youh aengx nzuonx daaih mbuox mbuo yaac maiv maaih dauh mienh. Maaih haaix dauh mingh buatc liuz mienv caux mienv yiem gau aengx nzuonx daaih caux mbuo mbuox mbuo naaic, haaix dauh buatc jiex dauh mienh yiem haaix. Mbuo mienh ganh hnyouv hnamv daaih, hnamv hnangv wuov, gorngv hnangv wuov, mv maaih gorn mv maaih baengc. Guaih gorngv daaih mienh guai mienh nduov mienh hngongx mienh hnangv nor hnangv. Mbuo mv dungx muangx. Haaix dauh haih buatc mienv aeqv, hnangv jiex daaih wuov COVID oix taux naaic, mbuo oix zuqc gorngv ndaangc mbuox mienh, O, mv lauh aqv. Maaih yietc hlaax i hlaax nyieqc fai maaih hnyangx baav fai, maaih norm baengc naaiv daaih hoic mbuo mienh maanh oix zuqc daic, oix zuqc daic gau, oix zuqc juangc norm kuotv zangx. Maiv dauh mbuox. Ih zanc naaiv taux norm hnoi, wuom-douz daaih yiemx deic-bung, guatv waaic deic-bung, lungh mbaang ndau-mbienv, maiv maaih haaix dauh gorngv ndaangc. Haaix nyungc yaac cuotv liuz ninh mbuo gorngv nqa'haav. Cuotv liuz mbuo nzauh jienv, hnamv camv jienv nyei ziangh hoc, mbuo zuqc buatc douz hiaangx, mbuo zuqc baeng nqoi zaangh, dorh wuom pietv, zoux namx. Maiv zeiz gorngv bangh jorm, buatc douz hiaangx jaa zaangh, jaa youh, zoux hoic mienh aengx hnamv camv mingh. Deix jauv naaic, gorngv nyei mienh yaac mv horpc gorngv. Mienh muoz-doic yaac zoux m'normh hniev deix, mv duqv zoux m'normh heng. Naaic mbuo ganh gorngv hoic mbuo ganh, mbuo ganh gorngv haeqv mbuo ganh. Mbuo mienh naaiv, dongh naaiv mienh gorngv domh qaqv hnyouv. Janx waac naaiv yie mbuo Taiv Guoqv gorngv กำลังใจ naaic, mbuo domh qaqv hnyouv norm dorngx tengx duqv mbuo. Zien-zien naaiv dongh norm dorngx tengx mbuo. Mbuo sipv mienv, zoux haaix nyungc zoux liuz mbuo kuh yiem naaic, naaic dongh norm dorngx. Mbuo zoux liuz mbuo mv zuqc hnamv camv gorngv, O, naaiv maaih haaix nyungc haaix nyungc tengx mbuo mi'aqv. Mbuo zoux liuz mbuo tov ninh mbuo tengx liuz mbuo, yiem naaiv mingh mbuo njien-youh aqv. Mbuo mv zuqc hnamv camv, njien-youh hnangv naaic, dongh norm hnyouv. Lungh ndiev pou-tin lungh ndiev daaih hnangv naaic. Lungh naaic maaih haaix dauh faaux jiex gu'nguaaic lungh, maaih haaix dauh buatc jiex gu'nguaaic tin-dorngh? Maiv haaix dauh buatc jiex ni. Maaih haaix dauh nqaapv duqv fangx njiec daaih bun mbuo mangc ni? Maiv maaih ni. Deix jauv gorngv daaih maaih hlang maaih aiv, zitc zuiz mienh maanh, mv baac mv benx nyungc. Mbuo gorngv gan leiz-fingx mingh se daaih, gorngv daaih benx longc se lomh nzoih longc, gorngv daaih mv benx longc, mbuo se daaih gorngv guangc. Mbuo weih mienh seix zaangc oc, loz-hnoi mienh gorngv, maiv gaengh ziangh mienh aqv, ziangh hnyouv ndaangc. Haaix nyungc mbuo hnamv ndaangc daaih zoux nqa'haav, mbuo mv hiuv, mbuo zuqc naaic. Haaix nyungc mbuo oix longc oix zuqc zoux. Haaix nyungc maiv haih oix zuqc lorz mienh njaaux. Dongh deix naaic, ninh mbuo mv weih hngongx, hiuv duqv naaic mienh, hiuv duqv lorz mienh njaaux, deix naaic mv zeiz ga'naaiv hngongx. Hnangv nor, gorngv deix nziaauc waac se gorngv nzengc mbuo naaiv oc. Jiex daaih aengx gorngv taux dien waac, wuov dauh waac, haaix mienh gorngv, gorngv nzung yaac mv zeiz nzung, gorngv waac yaac mv zeiz waac. Mbuo cuotv seix daaih naaiv, gorngv waac qiex maiv njang, maiv doic tor qiex. Mv baac ninh mbuo gorngv maaih mienh gorngv yie maiv qiex nor, mv zeiz. Norm dorngx naaic gorngv dorngc mingh. Yie qiex mv benx muangx nor. Maiv qiex naaic mienh zuqc mingh guangc aqv. Hnangv nor. O, O, da'lov maiv qiex, guangc aqv naaiv. O, ninh maaih qiex loh, naaiv yaac mv baac zuqc aengx guangc aqv. O, naaiv ninh camv hnoi ninh maaih qiex, yaac zuqc guangc. Dungx joux aac. Gox-sen youc maaih, yunh mouc ormx, baengh deix youc maaih, gorngv-suiv pou, fioux cun youc maaih, cun-ciou louc, saeng-eix youc maaih, saeng-eix jiuh, zaangc sen jouh zoih, mongc duqv kiqv, njiec suiv jouh nyouh, mongc duqv taam. Hoh saeng youc maaih, hoh saeng louc, ninh dorng taux liuz wuov zeic ganh bei. Sieqv dorn youc maaih, taanx waanh louc, taanx waanh muonh louc wuov zeic ganh bei. Cuotv seix maanc horngh zuqc nyienh njaaux, taanx waanh yaac mv zuqc zeic ganh bei. Gong-bou luoqc louc maaih nyungc zeiv, zuotc jienv fioux daaih benx kuv nyienh. Sieqv dorn hoh saeng, mouc nyungc zeiv, zeic ganh kauv duqv benx jaa-dingh. Loz nyienh yaac maaih loz nyienh louc, ziuh-ziuh siouv zanx zeic winh duang, ziuh-ziuh buih kiqv zinh cor louc, gorngv-suiv liouc haengh yaac mv nzuonx gorn. Zongh ninh youc maaih zongh ninh eix, fangv kiqv zornc zinh daaih ceix jaa, zinh cor yaac mv hiuv Iu-Nyienh zuangx, zanc zoix sen liemh hnangv oqc yunh. Hnangv oqc yunh. Oqc yunh naaic fu'jueiv mv hiuv orqc. Ninh mbuo heuc jienv nor wuov. Jienv naaic ninh se lomh ndiev gaeqv normh nyanc liuz nor, ninh baaux nzung, ninh heuc naaic qiex kuv muangx hnangv. Ih zanc nyei fu'jueiv nor, ninh mbuo yaac mv maaih gemh ndiev, yaac mv maaih deix gaengh gueiv. Aeqv, daaih ninh mbuo haih buatc se buatc wuov ndau wuov ninh mbuo nyei, naaiv Janx-Taiv nyei waac gorngv สวนสัตว์ orqc. สวนสัตว์ naaic, ninh mbuo yungz naaiv gemh ndiev hieh ga'naaiv nyei gemh dauh wuov. Ninh mbuo mingh naaic cingx daaih haiz hnangv. Dauh jienv naaic ninh mbuo Janx-Taiv waac heuc ga'naaiv ชะนี fai wuov. ชะนี naaic jienv orqc, ninh qiex kuv muangx jiex. Gaengh gueiv naaic dauh jienv heuc qiex kuv muangx jiex daaih gaengh horh, qiex kuv muangx wangh wangh nyei. Mbuo yiem lungh ndiev, yiem mbong zaangc, zoux nyanc zoux hopv caux mbing deix ndaauv yiem, daaih hnangv jienv nor, hnangv naaic jienv nor njoux hnaeng lorz nyanc lorz hopv. Cing-qiex wangh wangh zanc sen lingx, maaih benx dimv jei weih kuv fiou. Da'faanh hnangv naaic mbing deix ndaauv nor, faanh ga'sie beuv naaic gorngv mbuo njien-youh aqv. Loz-hnoi naaic ninh hnangv nor, deic-bung njien-youh nzoih yaac finx, maaih cien maaih ceqv mouz nyienh bei, yaac mv hiuv haaix ziouh maaih iu-fingx, yaac mv hiuv sen nyuonh hnyangx haaix bung, yaac mv bei Iu-Nyienh maaih fuqv gueix, fuqv gueix cong-mengh zongc zeix dorh. Mbuo deix ndau lomh mbiorqc ndiev orqc, maiv hiuv duqv gorngv haaix ndau maaih, gorngv maiv mienh kuh yiem kuh nyanc butv-zoih mienh, yiem norm lungh ndiev mbuo yaac maiv hiuv. Maaih ziex dorh mienh nzueic mienh, yiem norm lungh ndiev mbuo yaac mv buatc. Maaih ziex dorh mienh guai mienh, ndongc haaix guai, haaix nyungc yaac hiuv, mbuo yaac mv buangh. Naaiv ninh weic laaix mbuo norm lungh ndiev deic-bung yaac mv gaengh njien-youh, yaac mv gaengh ceix duqv. Gorngv wuov ziouc dingh ziouc fouv, ceix mv duqv, zeix mv gaengh duqv mbuox mv deix jaa-dorngx. Liouh daaih buatc lungh ndiev, buatc mienh maanh, mv deix jaa-dorngx, mv gorngv mbuox mienh, mv gorngv dongz zaangc. Deic-bung lungh ndiev yaac mv gaengh njien-youh. Ih zanc cingx daaih cuotv mv norm, ninh mbuo gorngv siouv gi orqc. Ninh mbuo gorngv siouv gi naaiv, dongh naaiv Janx gorngv โทรศัพท์ naaiv. Hnangv wuov หลวงพระบาง wuov dauh, ga'naaiv, kuv dauh, jangx taux dauh gorx nyei, saeng-zingh, saeng-zingh gorngv หวานลี่เย็น wuov. หวานลี่เย็น naaic hnamv nyei. hnangv nyei. Waanc Li Yienv naaic, meih yiem naaiv mangc huaav Meiv Guoqv yaac buatc mienh nyei naaic, buatc mienh yaac haiz gorngv waac. Naaic nqaeqv koiv ni, ganh norm deic-bung, ganh norm njang, ganh norm hmuangx ni, yaac buatc nyei. Naaic mv zeiz Waanc Li ni, naaic ziex Waanc Li nyei gox hnangv naaic. Norm ga'naaiv naaic cingx daaih dorh mbuo mingh buangh mienh, buangh muoz, buatc deic-bung njien-youh. Haaix ndau maaih mienh njien-youh mbuo yaac hiuv, mv hiuv camv yaac hiuv zoqc. Haaix ndau mienh ziangh duqv guai, ziangh duqv nongx, mbuo yaac duqv buatc, hiuv mv camv yaac hiuv zoqc. Deic-bung lungh ndiev haaix ndau, haaix norm guoqv-jaa, haaix norm ประเทศ njien-youh, mbuo yaac duqv buatc. Norm ziangh hoc, mv nyungc ga'naaiv taux daaih, weic mbuo lorz duqv buatc cien-ceqv. Gorngv wuov, haih njien-youh camv nyei, jomc zinh jomc nyaanh mv baac maaih diuh hnyouv njien-youh nyei. Liuz mbuo yaac gorngv laaix cuotv seix nziouv mingh, ziangh hoc duqv longc zaih, korv-fiqv jiex, korv-fiqv jiex norm ga'naaiv. Se gorngv yiem naaiv mingh hoz baan nyei mingh, yiem naaiv 10 hnyangx, 20, 30 hnyangx, baeqv baav hnyangx, nor lungh ndiev ninh mbuo aengx goiv yienc daaih, aengx mingh taux haaix, njien-youh taux haaix, aengx mangc duqv go taux haaix, yaac maiv haaix dauh buatc, maiv haaix dauh gaengh hiuv. Ninh mbuo daaih hnoi-hnoi gorngv wuov maaih za'eix kauv jienv, hlang jienv faaux, nongx jienv faaux, norm-norm guoqv-jaa daaih caangh laangh jienv, zoux nongx jienv faaux, njien-youh jienv faaux. Mbuo hmuangv doic, yietc buonc yietc buonc mienh, yietc biauv yietc biauv mienh, yietc laangz yietc laangz mienh, mbuo mv baac zuqc maaih norm hnyouv cingx daaih gorngv haih njien-youh. Meih buatc yie, yie buatc meih, buatc meih gauh nongx, mbuo yaac oix zuqc aengx hnangv nor zoux, buatc ninh hnangv nor zoux haih duqv nongx, mbuo yaac oix zuqc zuotc deix nyungc nyei mbuo mienh naaiv. Cingx daaih maaih norm hnyouv gorngv wuov, hiuv duqv nzauh, hiuv duqv nyaiv, hiuv duqv oix nongc, nongx, cingx daaih zoux daaih saix jienv faaux, cingx daaih njien-youh jienv faaux. Guoqv-jaa guoqv zaangc, haaix norm deic-bung yaac dongh nor. Haaix norm deic-bung ninh mbuo m'nqorngv gauh nongx, ninh mbuo zoux daaih ninh mbuo deic-bung gauh nzueic, baeqc fingx baengh orn. Haaix norm deic-bung nzaeng jienv nyanc, nzaeng jienv hopv, haaix dauh yaac oix zoux hlo. Norm deic-bung daaih kouv jienv mingh, zunc mv zaaic, zunc mv zaaic njien-youh deic-bung, kungx gan nqa'haav hnangv, hnangv nor. Deix jauv mbuo laangz zong daaih dongh nor, guoqv zaangc daaih dongh nor. Mbuo cingx daaih gorngv taux mbuo mingh a'nziaauc, mingh a'nziaauc ndau mienh nyei biauv, taux mienh nyei biauv mv baac mbuo mv gorngv lorqc. Mbuo caux mienh nziaauc, mbuo zuqc maaih hlingx hnyouv, maaih norm m'zing, mangc gaax mv buatc mienh nyei jaa-dingh jaa-dorngx. O, haaix nyungc yaac buatc ninh mbuo maaih nzoih, haaix nyungc buatc ninh mbuo maaih nzoih. Haaix nyungc yaac buatc ninh mbuo zoux duqv nongx, zoux duqv nzueic, fioux duqv njang, mbuo zuqc samx nyei norm dorngx naaic. Ninh mbuo mienh jomc nyei jaa-dingh yaac maaih mienh jomc nyei jaa-dingh mangc. Kuh yiem kuh nyanc nyei jaa-dingh yaac maaih kuh yiem kuh mangc nyei jaa-dingh mangc. Mbuo oix zuqc hiuv duqv mbuo caux ninh naaic dongh wuov horngh fai dongh wuov yiemc jaa-dingh fai, mbuo zuqc cai duqv norm dorngx zuqc. Maaih mienh ninh mbuo ih zanc naaiv maaih dongh ninh mbuo daaih nduoh doic dongh wuov norm norqc go longx wuov nyungc wuov, ninh mbuo mv haih samx aqv. Nyungc naaic ninh mbuo mv jangx taux. Buatc mienh nyei biauv zoux duqv nzueic, buatc mienh jaa-dingh jaa-dorngx mbenc duqv nzoih, biauv fioux duqv njang, ninh mbuo yaac mv buatc, ninh mbuo yaac maiv hiuv. Ninh mbuo nyei ndongc haaix nyei forqv, ndongc haaix nyei mv benx, ninh mbuo yaac maiv hiuv, maiv hiuv duqv daaih beiv jaax. Mbuo mienh naaiv deix dorngx naaic, mbuo mv gorngv lorqc, mbuo hnyouv mbuo oix zuqc hnangv nor maaih diuh hnyouv cingx daaih hiuv duqv gorngv wuov haaix nyungc se daaih oix zuqc oix nongc oix zuqc zoux. Lunx nyei ziangh hoc horpc diev kouv yaac zuqc diev, diev jienv zoux. Oix zuqc zoux hnyouv ngaengc, zoux Ziouv m'dauh mienh. Yietc norm guoqv zaangc, yietc norm deic-bung, zoux Ziouv m'dauh mienh yaac oix zuqc guai, oix zuqc hnyouv baengh, maaih hnyouv baengh fim, hnyouv nongx. Mbuo yietc norm laangz zoux dauh Ziouv yaac oix zuqc hnyouv baengh. Gorngv waac gengh oix zuqc gorngv, gengh oix zuqc zoux, gengh oix zuqc gorngv hnangv haaix benx hnangv wuov. Mbuo yietc biauv mienh maaih dauh zoux Ziouv, mv gorngv m'jangc zoux Ziouv, m'sieqv zoux Ziouv, m'dauh ninh daaih zuqc hnyouv zingx, hnyouv zingx, cingx daaih ceix duqv jaa-dingh, kuh yiem kuh nyanc, mv ndongc mienh mv baac doix duqv deic-bung njiec. Hnangv nor, gorngv daaih se daaih maaih deix benx longc aqv, maaih deix zieqc zuiz mienh. Mbuo buatc mienh taux mienh biauv, buatc fioux daaih njang njang, haaix dauh yaac sortv daaih njang njang. Ninh mbuo jaa-dingh maaih camv maaih zoqc norm dorngx mbuo mv gorngv. Ninh mbuo fioux duqv njang, biauv fioux duqv nzueic. Haaix dauh yaac fioux daaih nzueic nyei, saeng-yienv nyungc horngh mbenc duqv nzueic nyei naaic. Haaix dauh se gorngv, o, m'dauh mienh nyei auv daaih ziangh horngh jienh, ninh mbuo biauv fioux duqv nzengc hnangv nor. Ninh mbuo mv gorngv, mv haiz mienh gorngv, m'buonc mienh naaic buatc biauv fioux duqv njang hnangv, daix ninh nqox ziangh horngh naaic, mv maaih haaix dauh gorngv m'joux aac. Mienh daaih gorngv ninh nyei auv ziangh horngh hnangv. Buatc haaix buonc mienh zoux duqv biauv nongx, maaih biauv nzueic, maaih cie niouv, jaa-dingh jaa-dorngx nongx. Naaic haaix dauh se gorngv naaic, m'dauh auv nyei nqox daaih maaih banh zeic. Ninh mbuo mv gorngv, gorngv naaic m'dauh auv nyei banh zeic. Zien-zien maaih nyei lorqc, auv nyei banh zeic, mv zeiz nqox banh zeic yaac maaih. Fioux biauv, nqox fioux daaih mv zeiz auv fioux daaih mv baac ninh mienh hnangv naaic gorngv. Ong gorngv naaic gan ninh nyei หลักการ orqc, gorngv ninh nyei doz-leiz gan naaic daaih. Biauv cing-nzengc, ninh mbuo se gorngv naaic auv ziangh horngh. Biauv la'forqv, biauv maiv nzengc, ninh mbuo se gorngv dauh mienh nyei auv daaih gu'kuotv hniev. Ninh mbuo mv gorngv lueic orqc, gorngv lueic naaic gorngv duqv doqc haic, ninh gorngv daix gu'kuotv hniev nor. Mv nangc oix jiez sin zueiz wuov, zueiz haaix zueiz haaix, buatc m'jangc dorn, buatc biauv tongx-tongx longx-longx, yiem biauv gu'nyuoz yaac hnangv yiem gaengh ka'ndau nor naaic, mv maaih dauh gorngv dauh auv mv lamh longc, mv maaih banh zeic. Ninh mbuo daaih gorngv dauh nqox mv maaih banh zeic. Dauh auv daaih longc dorngc nqox mi'aqv, naaic ninh nqox daaih mv maaih banh zeic. Dangh, daaih haih gauh gorngv nor, yietv zipv liuz naaic, dangh lorz mv buatc jauv nzunc. Zuov dangh ninh mbui baac mingh naaic, hitv deix dangh mbuo gorngv baac waac daaih, daaih nqaang mingh buangh ninh dauh mienh muoz. Cingx daaih hiuv duqv gorngv haaix nyungc qiemx longc mbuo haih mangc mienh jaa-dingh naaic, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo jaa-dingh, mbuo ndorm zinh ndorm nziouv hmuangx longc nyei ga'naaiv naaic maaih haaix nyungc, mbuo oix zuqc mbenc, horpc mbenc oix zuqc mbenc. Mbenc duqv camv, mbenc duqv zoqc se yiem mbuo nyei gorngv wuov qaqv. Maaih ziex dorh orqc, ninh mbuo mv mangc mv buatc mv zuotc nyungc. Taux 5 cunx gih bouc taux daaih, maanc horngh haaix nyungc ga'naaiv oix zuqc mingh ndau laangz lorz. Mv horpc lorz nyei ga'naaiv yaac oix zuqc lorz. M'deix ga'naaiv naaic horpc, haaix jaa haaix houx yaac oix zuqc maaih nyei ga'naaiv. Beiv ndau dieh dangx don, ndau wuov fu'juv bunh lo haaix nyungc horngh, mbuo jaaux sipv mienv zuqc zeiv, mbuo nyei gimx nyungc horngh naaic, dangh haaix nyungc yaac mv maaih, haaix nyungc yaac lorz mienh aqv. Mbuo yaac nyaiv, mienh yaac youx, dongh norm dorngx. Yie cingx daaih gorngv mbuox mienh, oix zuqc haih mangc haih samx haaix nyungc mbuo mbenc duqv cuotv nyei ga'naaiv. Dorh zinh dorh nyaanh mbenc ga'naaiv youc maaih orqc. Mbuo ganh jienh lorz daaih nyei ga'naaiv youc maaih nyei, mbuo jaa-dingh nyei ga'naaiv naaic. Maaih ziex dorh gorngv, hlauv naaiv mbuo yiem naaiv hlauv-lomc, hlauv-ciangv. Mv baac sipv mienv dorh ngongh nyorx gorngv, dorh mbiauh faang gorngv zoux wuov hungh louh wuov deix wuov, gorngv deix ziqc zuiz mbuo nyei lorqc. Yie gorngv daaih ndaauv aqv, m'deix jauv naaic yie gorngv daaih lauh aqv. M'deix naaic mbuo mv zuqc longc nyaanh ni naaic. Mbuo longc haih mangc mienh, longc gorngv jienh, mv duqv zoux lueic, m'buoqv naaic maaih mi'aqv. Mv zuqc mingh nzauh ka'ndau nzaaux m'deix ga'naaiv daaih mbuo duqv ndongc haaix la'hopv. Juqv jai-dungz bungx yiez bungx nqaiv, guoqv jiex nie, haaix nyungc la'hopv guoqv jiex. Mbuo fiou zienh gengx singx nyei jauv, mbuo oix zuqc zoux cing-nzengc, oix zuqc gauh nzengc jiex mbuo mienh. Mbuo naaiv mienv naaic ninh, mienh gorngv maaih uix ninh wuov, maiv nzueic nyei jauv, maiv nzengc nyei jauv naaic, ninh mbuo gorngv mienv maiv laengz. Dongh norm dorngx se daaih gorngv daaih bun mienh muoz doic muangx aqv, zuqc zuotc nyungc, dongh norm dorngx. Zuotc nyungc naaic nongx ciouv dongh norm dorngx. Gorngv camv daaih mienh maiv oix. Mienh nyei jaa-dingh, yietc jaa gunv duqv i jaa sic, za'baengx camv, guaih gorngv pli plaaix, aav dangh lorz mienh hemx hnangv. Jiex daaih aengx gorngv taux deix naaiv, ninh mbuo nyei Yun, wuov Jaav-Zei Guoqv naaic, ninh mbuo nyei deic-bung, ninh mbuo gorngv, ninh mbuo ganh gorngv wuov nzaangc wuov, ninh mbuo gorngv, loz gorngv mv baac liemh zeih jangx mv cuotv naaic. Orn Naamh, Orn Naamh Guoqv, Orn Naamh Guoqv naaic se naaic Jaav-Zei deic-bung. Gorngv ih zanc naaiv, gorngv wuov norm japc zanc hnyangx ih zanc naaiv 8 hlaax gu'nyuoz, cingx daaih buatc ninh mbuo deic-bung benx deix jauv daaih mbuo yaac mv buatc jiex. Taiv Guoqv yaac maaih, Liaauc Guoqv yaac maaih. Mv deix naaic wuom yiemx naaic nor, se haaix dauh yaac maaih, hnyangx-hnyangx maaih. Yie mbuo Janx-Taiv deic-bung hnyangx-hnyangx maaih. Dongh gorngv naaic buatc ndau mbaang ndau mbienv nyei hnangv nor mingh naaic nor mbuo buatc yaac zoqc jiex. Ih hnyangx mv hiuv duqv naaic, Jaav-Zei deic-bung naaic, jiex daaih wuov mv baac maaih jiex hnangv ih hnyangx nyei fai maiv maaih maiv hiuv. Ih hnyangx naaiv mbuo buatc benx daaih hniev nyei. Maaih dauh fun, ninh nyei mbuox heuc naaiv Bienh Saeng Dinh. Bienh Saeng Dinh naaiv yiem naaic Laauh Gaai saengv nyei mienh muoz. Ndau wuov ninh gorngv naaic, ninh nyei laangz fai ninh nyei nquenc fai ninh gorngv ba'saqv nquenc fai ba'saqv laangz fai, dauh fun naaic, ninh ziux, ninh mingh ziux daaih, mingh ziux buoqv ndortv naanc nyei mienh daaih bun mangc. Ziux naaic ninh mbuo lingh deic ndau mbaang ndau mbienv, jiuc dangx mienh maanh guangc maengc nyei jauv daaih bun lungh ndiev mienh mangc. O, mbuo mangc liuz, mbuo lomh nzoih Iu-Mienh buatc hnangv nor naaic mbuo beiv taux, buatc mienh hnangv nor naaic beiv taux gorngv mbuo buangh zuqc naaic mbuo oix zuqc hnangv deix nor bun jaiv duqv, yiem duqv jiex nor lungh ndiev. Nzauh camv nyei mbuo zungv bueix mueic mv njormh. Maiv hiuv duqv hnyangx-daauh ciouv, maiv hiuv duqv gorngv maaih haaix diuc jauv mbuo mangc mv buatc nyei jauv daaih. Yie naaiv gorngv naaic, gorngv lungh ndau zoux daaih hnangv, gorngv mienv mbuo hnamv daaih daaih mv zeiz. Ih hnyangx, japc zaanh hnyangx, mbuo saeng-yietv ndorm, dongh bieqc norm hnyangx saeng-yietv ndorm yaac japc zaanh hnoi. Yie gorngv mv gaengh buatc jiex, japc zaanh hnyangx aqv, japc zaanh hnoi. Ih zanc naaiv hnangv nor daaih naaic, yie gorngv naaic norm dorngx mv baac ninh daaih mbuo ganh mv hiuv hnangv. Ih hnyangx lungh ndiev ninh maiv nangc doix da'haav hnyangx aqv. Eix leiz ninh benx deix hnangv nor beiv mv hiuv aqv. Se daaih gorngv taux mbuox taux ninh mbuo Jauv-Zei Guoqv mbuo Iu-Mienh, dongh zuqc mv norm naanc nyei mienh, se daaih zuqc liuz aqv, mbuo yaac maiv haih norqc duqv nzuonx. Ndortv mingh mbuo yaac maiv haih norqc duqv nzuonx. Dongh wuov maaih maengc ziangh jienv wuov deix se maaih maanc nqa'haav oix zuqc maaih lungh maaih ndau, maaih tin-fingx deic sokv siex cuotv daaih. Oix zuqc maaih tin-fingx deic sokv nqa'haav ceix, nqa'haav nzie ninh mbuo. Dongh gorngv guangc maengc mingh wuov deix se daaih mingh wuov ndaangc se bun ninh mbuo njien-youh benx lingh zienh lingh singx duqv baengh orn. Norm domh henh douc, domh zeqc naanc jiex liuz, yangh norh jiex, nduoh ndongh maanc doic, mv bun haaix norm deic-bung buangh, Mv gorngv mienh, mv gorngv janx, haaix dauh yaac oix ziangh lungh ndiev, haaix dauh oix njien-youh. Hnangv nor, se daaih haih zuqc zoux buangh daaih, mbuo se oix zuqc daav za'eix bunh jaiv hnangv nor. Cingx daaih gorngv wuov norm naanc zingh jiex liuz, lungh ndiev maanc horngh maanc muotc, gorngv wuov maanc maanh se yiem naaiv mingh lomh nzoih duqv baengh orn njien-youh. Gorngv wuov dorng jaa, siang-dorng jaa mienh yaac oix zuqc duqv maaih dorn maaih jueiv, yaac oix zuqc maaih kuv dorn kuv jueiv, maaih cong-mengh lienh liz nyei dorn-jueiv, jienh yiem nzueic fangx dorn-jueiv. Haaix diuh jauv nzueic, mbuo ganh diuh jauv mingh. Haaix diuh jauv njang, mbuo ganh diuh jauv mingh. Sou nyouz gorngv, Minh zih san youv huv, morc hiaangx huv san hinc. Norm gemh naaic, norm gemh dauh naaic, mbuo daaih hiuv duqv maaih nda'maauh naaic, mbuo mv duqv mingh oc. Mingh naaic ninh daaih haih nda'maauh, haih haeqv mbuo, haih zoux mun mbuo. M'diuh jauv maaih cang maaih ceix camv. Mbuo mingh, mbuo yaac gamh nziex, nziex maiv ziangh hoc caaiv zuqc m'deix njimv. Se hnangv nor, se mienh muoz-doic yiem lungh ndiev se oix zuqc njien-youh baengh orn. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh se zoux hnyouv jangv. Jomc kouv ga'naanh nyei mienh aeqv, zoux qaqv zanc. Meih puix yie, puix meih, cingx daaih yiem duqv njiec norm lungh ndiev. Sou nyouz gorngv, Fux yinh aeqv, su laih nienh, pin yinh su yienv cienh. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh, ninh mbuo oix zuqc bangc mienh jomc mienh, bangc haaix norm dorngx. Ninh mbuo zoux mv duqv ni, ninh mbuo maaih nyaanh hnangv, ninh mbuo bun mbiungc liemh bun nyutc pui mv duqv ni, ninh mbuo zuqc dorh nyaanh cingv mienh jomc mienh, gan ninh mbuo zuangx biouv zuangx ndiangx. Mienh jomc mienh maiv nyanc, oix zuqc mingh tengx ninh mbuo zoux. Mienh jomc mienh aeqv, ih hnoi zoux aeqv, ih hnoi duqv nyanc, njang hnoi zoux, njang hnoi duqv nyanc. Maaih zinh maaih nyaanh nyei mienh aeqv, ih zanc zoux aeqv, i buo hnyangx biei hnyangx cingx daaih duqv nyanc. Ninh mbuo mangc zoux ndaauv nyei jauv, nyanc lauh nyei jauv, se bangc deix mienh jomc mienh tengx mbuo zoux cuotv daaih. Mbuo oix zuqc bun zinh bun nyaanh ninh mbuo, douc jienv ninh mbuo nyei maengc, mbuo se duqv ga'naaiv, ninh mbuo duqv nyanc. Hnangv nor, mienh jomc mienh aeqv, lorz hnoi nyanc hnoi mienh, maaih zinh maaih nyaanh mienh aeqv, zoux daaih nyanc ndaauv, mv zuqc beiv hnyouv mangc ih zanc lungh ndiev. Wuov zanc jiex daaih naaiv nyic faah ziepc hnyangx lungh ndiev, haiz gorngv zuangx ยางพารา. ยางพารา naaic, zuangx naaic zoux nyei naaiv biouv yaac maiv ziangh. Zuangx naaic zoux nyei ga'naaiv, mv gaatv ndiangx-zung maaic naaic, maaih haaix dauh maaiz mbuo nyei nyanc mv benx nyanc. Mbuo maiv buatc yaac aax ninh nyei jauv-jung. Dongh ninh mbuo mangc duqv go deix ni, ninh mbuo zuangx jienv daaih. Ih zanc ninh mbuo zoux biouv-suonx, zuangx biouv maaic nyei mienh, gan nqa'haav nqaang mi'aqv. Biouv nyei jauv naaic mbuo zuqc haih zuotc nyungc, haih goux duqv nongx, hnyangx-hnyangx oix zuqc njiec buonv zoux, cingx daaih duqv daaih nyanc, duqv daaih maaic. Duqv daaih maaic mbuo yaac njiec buonv hlo nyei. Mv diuh ยางพารา yiem naaiv 7-8 hnyangx faaux maengx aeqv, ninh lorz nyaanh daaih goux ninh ganh naaiv, hnangv mienh loz-hnoi gorngv, siang-yungh hmei nyei cauv yungh orv. Zuangx jienv naaic juqv 7-8 hnyangx naaic, naaiv mbuo oix zuqc lomh ninh mbuoqc, maaic daaih uix ninh mbuo, goux ninh mbuo. Yiem naaic 8 hnyangx 6 hnyangx faaux maengx naaic, ninh mbuo betv ninh nyei ndiangx-zung daaih maaic duqv nyaanh naaic, ih zanc cingx daaih hiuv duqv. M'deix ndiangx-zung naaic, ziex norm guoqv norm lungh ndiev maanc maanh qiemx longc nzengc. Zuangx nyei nyungc ndiangx nyei deic-bung ninh mv norm-norm deic-bung zuangx duqv. Dongh mbuo Esie, dongh mbuo naaiv mv bungx njang nyei lungh ndiev, maaih zuangx duqv camv. Ninh mbuo deic-bung namx mv bung zuangx mv duqv. Hnangv nor, ih zanc se cuotv buatc zaih maanz mingh. Ih zanc ninh mbuo zuangx naaic ยางพารา mienh mv zuqc zoux aqv. Bueix jienv nyanc, bueix jienv huov nyanc maiv nzengc. Hnangv wuov jaax domh om ginv daaih njiec mbuo nyei biauv, bieqc mbuo nyei zuh. Ninh daaih oix nongc mv oix nongc yaac daaih buangv jienv faaux aqv. Hnangv nor, deic-bung lungh ndiev njien-youh baengh orn, m'deix ga'naaiv jaaix jienv faaux. Deic-bung lungh ndiev gorngv wuov mv gaengh njien-youh. Deic-bung lungh ndiev baeqc fingx mienh maanh jomc, m'deix ga'naaiv zanc jienv njiec. Hnangv nor, deic-bung njien-youh daaih, oix zuqc haaix dauh yaac oix nongc ga'naaiv nongx, oix nongc ga'naaiv nzueic, dongh norm ยางพารา zoux cuotv daaih, zoux cuotv cie yienh, ndorm zinh nziouv hmuangx dieh dangx maanc horngh lui houx. Gorngv heh, mv gorngv mbuo suangx dimc, nyungc horngh maanc horngh maanc muotc, dongh diuh ga'naaiv ndiangx-zung zoux benx daaih. Haih nongc maiv nzengc, maiv haih baac, norm gong naaic maiv haih baac hlo jienv mingh. Dongh norm dorngx mbuo mangc maiv zuqc, mbuo maiv hiuv, maiv mienh njaaux mbuo, maiv mienh gorngv, maiv dorngx zuotc nyungc. Ih zanc buatc naaic nyutc zeiv jiez guaan mi'aqv, mangc mienh njien-youh hnangv, hoz baan, mbuo gorngv wuov maaih dorngx zuotc nyungc, se zuotc jienv mingh, hoz baan mienh. Ih zanc gorngv 40, 50 nyei mienh mv baac mv zaih, se zoux duqv nyanc nyei m'deix gong. Hnangv nor, se daaih gorngv daaih maaih jiex hlang, maaih jiex hlang, maaih jiex aiv, gorngv daaih yaac mv zeiz nduqc dauh mienh haiz oc. Gorngv daaih mienh haiz mienh yaac camv nyei. Maaih deix se zuqc mienh nyei hnyouv, maaih deix yaac gorngv mingh hnangv nzuqc nor, gatv zuqc mienh nyei hnyouv yaac maaih. Se deix mienh gox mienh, gorngv mienh gox waac, daaih dongh a'jang gorngv wuov, gunv gox gunv la'nyauv, gunv gox gunv gorngv wuov mongh longh waac. Se daaih gorngv daaih benx nongc, se mienh muoz-doic ginv jienv nongc. Gorngv daaih mv benx nongc, se daaih mv duqv an hnyouv. Yie nor, mbuo an hnyouv yie mv gamh nziex lorqc, mbuo gox aqv, ziangh hoc oix nzengc ih zanc aqv. Beiv duqv hnangv mbuo a'jang yie jiez gorn gorngv gau mv benx nongc wuov deix waac wuov. Mbuo mienh naaiv ninh maaih jiez gorn maaih setv mueiz. Mbuo mv hiuv duqv dongh mv nzunc naaiv gorngv liuz mv duqv gorngv, mbuo yaac maiv dauh hiuv nyei. Mbuo auv-jueiv oix-nqox doic, ih muonz naaiv mbuo hnamv liuz, dih hnoi daaih dongh mv nzunc naaiv baac naaic maiv dauh hiuv nyei. Mbuo domh mienh diex maac, ih hnoi juangc donx, juangc norm dieh nyanc donx hnaangx, daaih dongh mv donx hnaangx naaiv setv mueiz yaac maiv haaix dauh buatc. Ninh oix zuqc maaih m'norm ziangh hoc, m'norm hnoi ninh oix zuqc maaih. Mbuo hiuv duqv cuotv seix hnoi, nzuonx seix hnoi, maiv haaix dauh hiuv. Hnangv nor, se lungh ndiev mienh maanh duqv haiz liuz, gorngv oix muangx nyei wuov deix muangx liuz, haaix nyungc yaac mv ndongc mbuo zoux hnyouv cingx, zoux hnyouv baengh, norm dorngx jienv jiex. Zoux hnyouv cingx, zoux hnyouv baengh, hiuv duqv camv aeqv, hiuv duqv zoqc, hiuv duqv hlang aeqv, hiuv duqv aiv, hiuv duqv gorngv wuov zieqc zuiz mienh en zingh waac, zieqc zuiz mienh nyei waac, mv deix waac mbuo zuqc jangx jienv ginv jienv longc. Ziangh daaih ndongc haaix nzueic, mbiauz mbiauz, ninh hnyouv mv cingx, hnyouv mv benx, yaac maiv dauh daaih caux mbuo nziaauc. M'dauh mienh, haaix dauh mienh ziangh daaih gorngv wuov maaih norm fangx, maaih dauh mienh hnangv maiv hnyouv hmien minc, mv baac ninh hnyouv jangv, ninh maaih zinh maaih nyaanh, ninh yaac nzie duqv mienh eix siaam bungx jangv, nzie duqv gorngv wuov juangc laangz mienh. Ninh mv maaih zinh mv maaih nyaanh, ninh zoux qaqv zaanc, ninh tengx duqv mienh. Ninh daaih maaih dongh dauh nzueic, dongh wuov hmien nzueic dauh, mv ndongc hnyouv nzueic dauh, mienh taaih, mienh ceng. Hnangv nor, gamh nziex jiex, mienh gorngv, yinh baan, huv baan naaiv zaic pih, yinh baan naaiv zaic sin. Nda'maauh ben naaiv yiem beih, mienh ben yiem hnyouv. Nda'maauh ben naaic mbuo buatc mbuo jiex ndaangc mbuo daaih simv ninh mi'aqv, biaux ninh mi'aqv, ninh haih ngaatc mbuo. Mienh ben naaic mbuo mv buatc. ziex dorh betv betv mbiaec mbiaec naaic, ninh daaih samx jienv, buatc mbuo maaih haaix nyungc ninh daaih samx jienv oix nongc mbuo nyei ga'naaiv. Hnangv nor naaic hnyouv maiv cingx mi'aqv. Douc mienh nyei hinc ga'naaiv nyungc naaic ninh njien-youh maiv lauh. Hnangv nor oc. Tov laengz zingh. Liouh deix, se gorngv maaih ziangh hoc naaiv liouh deix diuh nzunc gorngv, mv maaih ziangh hoc se daaih hnangv yie gorngv nor, nzengc wuov nqa'haav laai wuov nzunc yaac mv hiuv. Se zuangx ziuh lungh ndiev, dauh dauh yiem naaiv mingh. Gangh wuov mv benx nyei jauv, ih hnyangx buatc liuz yiem naaiv mingh buatc wuov njang nyei jauv, buatc wuov nzueic nyei jauv, njien-youh nyei jauv, baengh orn nyei jauv gan jienv daaih. Mienh muoz-doic deic-bung lungh ndiev, haaix dauh yaac oix zuqc longx longx, haaix dauh yaac oix zuqc njien-youh, haaix dauh yaac oix zuqc baengh orn. Dauh dauh cing-gitv, dauh dauh baengh orn. Laengz zingh, laengz zingh. Hnangv nor mbuo naaiv nzangc, dieh hnoi maaih ziangh hoc daaih aengx gorngv jiex.